Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cia ruthemwe, ngicokera akari ba Tharaka Nithi batitigi nyuma gutetera mwana wao kwona kanya ka gitumi kiri thirikari ya Rais William Ruto. Akari baba ni boritie Ruto kuririkana wirane buria ekire Kithure Kindiki na nkuruki kuririkana wirane bwa kubaa giti kia minista. Bariuga ni babati kwona matunda ja guciumiria na wiru kumuringira kura. Agwati mbaru ba Ndagitari William Ruto ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi bakionanagia gikeno. Na bubwi nyuma ya Ndagitari William Ruto gutangacwa ari mucindi wa giti gia utongoria bwa mugongo, baugite ikumuririkania. Nontu tukuthura rais wetu, naririkane ana betu ba Tharaka Nithi na Meru yonthe ngima nontu buria mugwete. Na gikeno bauritie Ndagitari William Ruto kuririkana mawirane nkutho buria ogo bwa gukiria Professor Kithure Kindiki kuuma kiri kaunti ya Tharaka Nithi mwanka kuthi kiri ciaca cia kinthiguru ya Kenya. Kwengethwa kwi muntu angi consider e wa mbere ki thirikari yae ni Professor Kithure Kindiki, nontu ni tukumenya ona gwikaria kuria arekaririe kura iu e chief agent, na arekaririe kabisa na ugitiri mwingi. Asante. Kwou akiejana iti biria akaejana, na aturikanire mwana umwe wetu kana bairi kana bathatu, atuconsider. Ikubi Ruto ariungite ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi aranenkanira wirane bwa kuthondeka ndagacha ya muro wa Nithi, iria ituikite ikerenge ria uturo bwa antu, baugite ikumuririkania akenda gutigira bagutethia mioyo iria yumbaga kwithirwa ikiurira bantu agu. Priority ni ndaraca ya Nithi iria irite mioyo imingi ya antu. Doctor William Ruto imbiji ena uwezo bwa kugarura ndaraca iu ierekerua antu aria accident ikomba kuavoidwa nikenda tukomba gutiga guta mioyo imingi ya Kenya in jumla. Nontu aria Tharaka, aria Nithi ndaracene, ti antu ba Tharaka Nithi bakujairwa kaingi, ni antu ba parts iu ingi cia Kenya, baria bethaa bejite gucera itura rietu ria Tharaka Nithi kana Meru County as a whole. Kwou agiturikanira issue ya barabara, nae ndaraca ya Nithi priority. Barikiritie na kuria William Ruto thirikarini yake ombe kwithirwa akinenkanira minista nwa bakai kuuma kiri kaunti ino. Turi muromba twi twi Tharaka Nithi tutanona gitino kimwe gia CS. Raundi ino ni aturirikane ona agatwa ithatu tukeganira ona agatwonera jiiri. Nontu nitwi tutanonana na nitwi tumagira twitagwa stronghold. Kwogu ari na mbere na guturaithiriria na akiraithagiriria ona atongoria betu baria turathurire barutiranie nabo wira na mwananchi wa kawaida bonthe arutiranie nabo wira. Na aturirikanire, atwikire no muntu umwe kana no bairi barungamire Tharaka Nithi County. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.